Bang dir dingane
Joto ni langmao kaitor nang jake ma phabai kage kuni kashana Aku mau yang deh. Nuku kita na Oko elem bago tongo Jishu senoko Oko elem bago tongo Senoko salsa ya salsa jora sokhai khe joto ni langmao kaitor nang jakhe ma phabai kage kuni kaisa nai nakhung kata talhala boma takho koko talmana abo kaitoni hamzaga din khairanga Khani boga nakhuni boga osugayuse senong thanai boga Khani boga nakhuni boga osugayuse senong
Khani buga, lukhuni buga, osuga yungse, senong khani buga, khani buga, lukhuni buga, osuga yungse, senong khani buga. Salsa, salsa, zora sapake, Joto nilamawa, kaitor nang zake, mapawai kali, kini kashanay, lukong ketanan, okok eleng magotongo. Senokok sao, okok eleng bagotongo. Jishu senokok sao. Kailai bari tini sing Khani bagara kuthum layo o kailai pandano kaitar sunta chengna na yo nung sini logyo tobui Puila ni sini pai than bagi nina hamai na kaitor ambage nung sunani ni hamar be khod nei supervisation mumbai suru amen
Hambai ketal, Samari ketal cin tahu Samarjit no, sini buku khani ni mau kango, Jerry. Atem yang tu korban tu pangkai. Kan hai borna asuk na bagai angkol. Abang hakino, siapa salar bagai angkol. Abang angkai, kerjanya buka. Borni kami angkai, nutun nogor, garing kami. Baka orni no, Sanaton kami, oparan bumung. Kaitor. Yapharo sundung mani ka Adam mai hobanu je samoyau joranango. Yapharo borno kayo. Penghati natam tongba. Aba hakene sumbo kaijak layo jorawo tor khangkai lok khangkai. Kaijak mani pore hangkai tamung sundung mani kai. Borok bumabu phano yakarei. Sela bobini bumabu phano yakarei bori bobini bu phano bumabu phani dok no yakarei. Borok kenuyo kaisa kai kata ang nukum cengo. Abo kaitoni snamjak. Kaitoni raida. Raida was Joto no Kokborok. I want to buy very belakin important. Kaile very belakin nangmani. Family Jang Sampro, Jangmani Kuluko Kaituni Poricol Platomo. Dinawan Bagay Kutum Lajak, Ozogabo, Sunuka, Chini Buku Khani, Garing Kami, Noto Nogonic Horsanuk Nibri, Sintek Isadoka Samarjit. Baba can also Sanaton Kami, Kasanukuni, Kebuni Korsan Busa, Silla. Kiabatini, Duitanukum. Dine, Tawanai, Tansa and Bagi Tangitomo. In the 6 hours, in Samarjit Chigla. In the 6 hours, Tabuk, Mia 6 hours. That already Sanaga Asulaja. Mia 6 hours in a book of Khani, Baba Korsa, Burishikla Tomoni. Kintu tinin simikai, borok bihik pun saing senai, borok no bihik pun sai kaina ni bagai, borok no bihik pun sai hisabe sing security na ni bagai, setiap orang joto no lukorok kutum layu. Awan bagai, norok joto no, bor ni bagai suridi, kaili beri panna kaham kai ingmanan bagai suridi, ang tabu koinai, sini aizubai, ayano, sini Samari ketal be hamzat ketal no, nahal oleh kai besar na ni bagai, ang bor no koik kok takuk Samarjit. Nungni bus kago pas ajak bukuk khani debor mano kai to ni raito raija tui nini kaijak thik thnoi yasak nani da gosi ai phangge sadi khana yabla engo goda gosi bo sada gathang tongsak gatharke bobai thansake tongna da gosi bo Nungbono hamzak ma bising tike, saya juga pro, bono kahamke naina da gosi, Sai biasak, boba simino, tongna da gosi, bo gosi joto kok, bo gosi sungya Yapharo lena. Aba hakena sini, buku khani do bang sunai. Buku khani dengan ni logi sadi, ang sawan pore nunggu jadi, apa notor lagi. Noros sungai buku khani nung, takuk Samarjit debor mano, kai tu ni raja tui, ni kaijak, sai henui, yasagai ketharke bobai, tongna dan gosi wo. Halo. Nung ni Yapharo, bono naina ni bagai, bono gosi wo. Day biasak bobai simino tongna dai gosi Paidang suryan sini kaito nono sing Hambai ro nung sino ini nung kutum klajem apa kaito sini takuk Samarjit dai buku khani borok khorsate khorsano kajena bagi kogrumano Moro yasak lagi nalai mana? Kaya tu nang Hambai ini, nang bono coba di, dari sini bus kami, Joto, sama kaijak lagi apa? Nang sini coba di sini mulai sini, ang bono asal apa itu? Pertama, Chini hamzak mani, sajak, khani debor mano, sajla te, khola kathane Mumbai, te
O kailai pandawo manjaknai joto bororokno saki swnamui ang ani sajokno bini simi nini kaijak hik engka hanai nini yago yafarka ang gothar kaitor subrayungno suriwo bo norokni o thansa tei khabaksa Khani Deborma, Nono Ang, Samarjit Deborma, Oluku, Kebang Mano, Saki Klayi, Ha Sabla, Tei, Polagathani Mungui, Kokborok, Ang Nono, Ani, Hik Hunai, Yasakha, Ini Simi, Yasak Zora, Kaham Hamya, Sato Tekto, Tei, Hamya Jaya Utru, Bo, Nono Ang, Hamzagui, Laikolui, Tongnai, Tei, Omoti Keno, Kaitene Mungno, Jinsasa, Sainai, Yapharo Kholdaman, Nono Ang, Khani Deborma, Oluku Kebang Mano, Saki Klayi, Ha Sajla, Tei, Polagathani Mungui, Kokborok, Ang Nono, Ani Kaijak Sai Hunai, Yasakha, Ini Simi, Yasak Zora, Kaham Hamya, Sato Tekto, Hamya Jaya Utrubo, Nono Ang, Hamzagui, Tongnai, Tei, Omoti Ke, Kebang, Gothang Kaitoli, Mungno, Jinsasa, Sainai. Sentasi apa korok lainnya? No. Pajang Suriwana. Sini kaito, sini apa, sini bunga, Norok sing Hambai ro. Sini no jora kaham no suno hui tomani bagai. Apa kaito? Sini no tomani hake. Sini takuk Samarjit bukuk Khani. Borok khorkatai khoraksano. Hik sai hini yasagai. Nukuni buskamani ni mungui jekok rumali akok rokto. Borok tiasa joroti narabi mana ni babi nungcubadi. Kaito borok nubekho hamza mungkublo kaito kaito ni kaito apa nukor nungcubadi mungkublo ketalo. Kami kesimo surima surprisation mungbai suri. Khorsa borok ni hamza mani mari hitabe borok yasitem selai lainai kandu lainai kaito nung hamari ridi nungcubadi. Borok tiasa joroti borok yasitem no naikino borok sumai
Romano, Bog Romano Mutumana, taken in Borok to body. Hambai by the Egyptian woman, Suri. Ani, hiknui, yazaka, te, nono, ani, bebat tomani, rangri, don sompoti, nibak samantani, logisong, slamka, te, aboni mari klayui, ang nono, oya sitem, kanro. Sing Yapharo lena Hai lưới Yasaka Te Nono Ani Beba Tomani Rangri Don Sompoti Nibaksa Baksa Mantaini Logisong Slamka Te Aboni Mari Layai Ang Nono Oya Sitem Kanro Abo bihik besai no besai bihik no borom klayai Yasagi na harmani Klayo Sai na harmani klayo Abo ni bor tini khorsa te khorsa no nijini bihik nijini sai nei na harmani Abo ni mari hisabe bortak kumala kanu lainai hade ang hanai pasar nan bai Abo haikeno sina hamzu ketalbo bini kaijak sai ketalno borom roi yasagina nai kumala raman bisin dikai Serang hala lerin sini ya kebakla kiseman ka Kawan dah haikal Eh Đây nó lại chỉ đây nó bắn nó là phổ thông Puila điều cái chất khúc mùi tục khỏi trên này cái cha sa tu pong episode nó chỉ hơn mấy câu tuần này chapter 5 verses 21 to 25 pas ni 21 di sini posisi jarawo ajago bihik besar ni klien orang no daito orang no responsibility orang no Serai ke sejak tunggu, angkor di mana? Kokborok sejak tunggu ni kai, hiksong cai song ni kok. Kristono, Norok, suriwi tongma bagwi tongma bay, Norok pising Norok, kok kena lagi. Oh hik hendak ni rok, subrai ni kok kena mah haino. Norok sai sani kok nadi tamani henba Kristo mothani bokrok engmani haino saibo bihingni bokrok Kristo sak baithang mothano mothangnaisa motha engka bini busak motha Kristo ni kok khnama haino hik henjangnai rokbo sai sani kok mase mak khna thai klayo Aba haikeno sai busai sono bo sawo O sai henjang nei ro Kristo bo sakno rui mo thano hamjak ma haino Norok bo mihik songno hamjak di Kai tor bini kok taisin sako hamari rutun Seng Simon ka thasingo nukhung aba bora khorsa be nukhung nya nukhung khana ni bagi Puila nangmani engkai Celatai beroi, korok ni borok nango. Celatai beroi je semua, jangan nok nukung ni jak kari kasih nukung ok fai thansa ke kupun layo. A dini semino family ba nukung cengjago. Nukung. Abo kai to ni snabza kaisa niyam, kaisa raida. Abo kai to ni lahal mungno kai to ni samung kotor tangjak nan bagai cengjak mani. Nukung society kahamung thaniwo belai keno. Kasih important man ako tapnai institution
Nukung kaham ka kasi nukung kahamung ka kasi kamiro kahamung ka kasi society kahamung Chini society kahamung na bagay nukung balay kahamung na nango nukung kahamung na bagay Teman nangman ingkay nukung seng sana ro bihi busai jong khorsa te khorsa balai keno borom nai kok nai te borom hi kaham sai kaham angani nang jodi hi kaham angkai jodi sai kaham angkai nukung go khak sama kini manya nukung go tong thong khai manya nukung ni borom ni khani go kaham wan sumu khai manya bagai nukung kaham na bagai bihi ke chamang khai dai ingkai bo bini busai no borom ma khai nai bo bini busai no respect ma khai nai bini busai ni kok ma khai nai bini busai no singawi ni so sam khala khai ni kok ni apo khai hik so sama sewade somayo sengsi Twiprasa mula buri lokok sama ingkai nukung no hik keplai kagan nukung besar yang ini sahaja. Bagi Bible ko sawo, সংসার bagi suki yung hinggagai, abo সংসার suki hoy romani gune itu. Beri kahamang man bising bisa nukung kahamang man. Bagi nukung kahamang ni bagi beri ni belai important rule to belai beri ni belai kai belai to. Sentabo nugo kubang mazago nukung bailai thangbai nukung nostoi thangbai nukung nostoi thangbai kai bailai thanga kai dosapati koroi mu nugo phaswa mai chho mai yang bagai seng nukung tini Samarjit ni bufa bai sini Khani ni buma eka bufa borni sajla Puila orang pernah nukung kita thari di mana? Apa nukung dong song thung deh, borok thari di mana ya? Boleh bising kita, boleh nukung thung norok thung deh, borok wan subuh, borok subuh. Apa hari ni? Apa ni bagi ni? Nukung kahamung ni bagi sini hamzah kita, bini rule, belai kita important. Bobini besar Samarjit lo, bor respect marna, borom bakir. Borom rumah ini gay, apa bini kok makan lah. Kalau samu besar tu singawi, kaya itu pangan ni lah. Apa hari ni besar ni go important. Belai kena baik tu kebang mata. Besar hik sini bini besar ni kok kaya tu ni apa tiap. Bapak sabu pun bukan tu, bapak sabu pun belat kerja ni bini. Soi tu mana tahu ni, aku pun. Besar ni kelaj engkai. Kristus hakno, Kristus mau tanah hamzah bini hakno rumah hai. Besar bini bini rumah hamzah lai. Langkai bini langmar pun rui, boporo mah hamzah lai. Bini beri hijab besar cai mana? Seng salai mana engkai beri roh belai kepen risau. Seng apa belai ke cai mana nama besar cong. Bini busu jote rak busu jote cuk ya bini problem tamo bini tamo nang tamo sok apa bos kai mana nang nang ke bini busu mana bini nang mana ko mon niji joto to percesta khai babar fulfill khai snak mathana apa bagai sob samay bono kebel hisabe bono tum sunai nang bono chubana nang Apa hakin khorsa buji lagi kau macam angkai. Nukung bagai hamyang ni, nukung hamyang ni mana? Awal bagai nukung kahamung ni bagai bihik besar ni bisingo. Komon kasi understanding belai kau mana nango. Bihik do besar ni somon deh belai kes kemana nango. Buji na nango. Besar ni do somon deh bihik thani wo. Joto sto knowledge kau nango. Bihik tamo taza Yapharo besar kemana nango. Bini besar tamo thauza bihi babu saimanan lang. Awan bagai sengwan sarap lang sungguh kagai tamo harum lugo bagai bihi so. Besar siapa kisip sih mai saro.
borok busai mai che so tai wanjing mar ke mai che te kaisa wan thara basung ta mono kugai normally borok buri rok ase father nokori samung gaya nok nukung samung borok bisita কিন্তু nukung soli na bagai joto namai income khalanya mane busai jo sakthar khlayo cost of khlayo abon bagai borni nukung rok kaham kaham ni thana Chini nukung rok sinta mono kugai chini kai onek somoyo busai ke jawab nengya bihik je dol bumi jawab no Chini society was no bui tomane Norok borok no sigla hai kita nuk sudi borok tini ni simi hik sayen kha borok no tini ni simi hik sai hai kino norok treat khadi ব্যবহার হয় আমাকে ভাইদি আচ্ছা শুই বল Hambai ro tini che ta to Samarjit tai buku Khani no borok no kai mai bagi tai wa kai le pa no na hande par kai mai bagi kai to na Hambai ro sisiro dini hamani thangin ro bor sa to sanjadi bor bisi ke ni mo na to sa kai tai borok no sa te ko Hambai to mana bagi na ti ba sobra bisi ni no kayo hayo tai bebas na bae tanggai panong akakai tu danggai panong sajung masang jakyang di danggai pani para pekeng monawai danggai mano akakai tu Kayong hayong te bebas na baye danggay pano kakakay to danggay pano sais mesang zagyan danggay pani bara bekreng no nawe danggay mano kakakay to Khani baha be
kreng ni bekreng ik sai klai mơ sang rơ kha kai tor hamari rekha kai tor hamari rekha no khayo hayo tai be bach na baye dangai phano taka kai tu dangai phano sajung masang jakyang di dangai phani bara pekreng no nai dangai mano taka kai to no khayong hayong te be bats na baye dangai phano taka kai to dangai phano sai su me sang jagya dangai phani bara be kreng no nawe dangai mano taka kai to kai to saksa sama bai se thaya shaki mangshong lai kha thaya sangi mangsong lai kha no khayo hayo tai be bach na baye dangai phano taka kai tu dangai phano sajung masang jakyang di dangai phani bara pekreng no nai dangai mano taka kai to no khayong hayong te be bats na baye dangai phano taka kai to dangai phano sai su me sang jagya dangai phani bara be kreng no nawe dangai mano taka